Henüz 17 yaşında ama ceza sahasında bir usta gibi hareket ediyor. Mihailo Cvetković, Sırbistan'dan Belçika'ya uzanan gol kokusu keskin bir yetenek. Çukarički A takıma çıktığında daha çocuktu ama rakip savunmaları çaresiz bırakıyordu. Soğukkanlı bitirişleri, doğru zamanda doğru pozisyonda oluşu ve top kontrolündeki olgunluğu, hepsi büyük bir forvetin habercisiydi. Ve şimdi, Avrupa'nın genç yıldız fabrikalarından Anderlecht, onu geleceğin gol makinesi olarak kadrosuna kattı. 2007 doğumlu bu çocuk, hızla Avrupa sahnesinde iz bırakmaya başladı bile. Takipte kal, çünkü Cvetković'in yükselişi daha yeni başlıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.